Tremendo. Bueno, pues saludita pues. Ese es el momento. Échame. Salud. Salud. Saludos a todos. Salud. No te vayas a enojar, Javier, Es pura cábula. Para nada, mi pito. Yo sé que tú eres bien macho como yo. Es porra, viejo. Es pura porra, viejo. Pinche Javier dice, bola de cabrón. No, pues también no me han agarrado los policías. No, pero ahorita todavía no dice cabrón, dice cabroncito. Ya no llega a enojarse tanto. Hombre, Javier, no te preocupes, no duele. Oye, eso No duele, pero decía que ya se quería morir. deseaba mejor la muerte. Deseaba mejor la muerte. Deseaba mejor la muerte. Acuérdense que primero es dolor. Y luego dolor con sabroso. No ya puro sabroso. Un ardorcito vale madre. Un ardorcito ¿Cuánto así lo vale canalearon, madre. Pito? ¿Cuánto lo Bueno, con decirte que duele más una cachetada. Oye, pero yo que te estoy platicando, pues a lo mejor tú ya sabes, ¿no? Oiga, ¿y qué le sacaron? ¿Lana o la leche? No, me sacaron sangre. Me sacaron sangre de los ojos. Pinche, ahora te ves y que te burlas, carajo. Te burlas de mi dolor, ¿eh? Ni se nota. El che Javier es bien disimulado. Ay, cabrón, de veras, si no fuera por estos Oiga, momentos. ya ando en mapache ya. No, es don Rafa. Ay, De la carretilla viene. ¿cuál que algo se así. duerma? Viene de la carretilla. Mira. ¿Qué onda? ¿Dónde me llevas? No, me traigo, cabrón. Llegó el taxi de los borrachos. Es carnal. Ya me lo voy a llevar a la casa. ¿Quién viene, por Javier o por mí? No, se viene por Javier. A ver, ¿quién es el primero? Anda arriba, ¿qué así? Chivita, chivita. ¿Quién es el primero?